Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Ing, bagi gue Ing. Yailah, tinggal dikit, nanggung banget ini. Tuh, lo singkong aja tuh. Ya ilah, seret lah tenggorokan gue. Udah itu, tinggalin gue dikit. Tinggal apa doang mau lu? Yakin udah, kagak ngapa-ngapa. Tuh, sedot tuh. Buset, parah banget. Sampai ampas-ampasnya diminum tuh Ing. Tega bener dah teman. Lagian latan banget, apa aja pengen lu? Kan sama-sama pesen kopi kita. Lu kan tahu, gua kalau udah ketemu kopi rasanya kangen aja kangen. Kayak orang gak ketemu-temu 100 tahun. Pantes, kopi masih panas. Udah lu tenggak aja. Hei, ngapa sih ente-ente berisik banget? Aneh dengerin dari jauh. Mang Kadir. Kagak, Mang. Biasa, masalah sepele. Lah, Amang kapan pulangnya dari Arab? Iya, kapan pulangnya, Mang? Kemarin sore aneh, baru sampai lupa Ing. Ente-ente kerja apaan sekarang Ing Up? Kita jadi penghayal sukses, Mang. Kita, lu aja kali yang main cepat. Kalau saya jadi pemimpi handal, Mang. Ya, dah. Dari dulu sampai sekarang masih kagak berubah aja, ente-ente berdua. Iya, doer mana Ing? Biasanya udah kemari, Mang. Coba aja, bakarin menyan, ntar juga dia nongol. Dikata siluman bibir mekar kali doer. Wah, kakek. Ing, Up. Aneh punya bisnis nih buat ente berdua. Daripada ente kagak ada kerjaan, mendingan ente cari info orang kampung sini yang mau jual tanah. Soalnya bos aneh yang dari Arab mau beli tanah di sini katanya. Wah, yang bener Mang. Masa aneh golroh? Dia nyari tanah 100 hektar katanya buat bangun mall. Ini aneh disuruh megang duit tanda jadi 50 juta Ing. Nah sekarang aneh serahin nih duitnya ke ente berdua, biar langsung dapat hari ini juga. Wah, gue mau Mang, gue mau. Tapi gue butuh uang bensin ini yang merokok. Lo tahu kan, kampung kita luas. Otomatis gue kudu keliling kampung, Mang. Make motor siapa ente berdua minta uang bensin? Ini aja nih, buat beli rokok aja. Ente berdua arang cepet dah, gimana? Make motor siapa aja ntar yang lewat, Mang. Tapi nggak apa dah, cepet itu juga lumayan. Masih ada yang 50 juta nih. Ayo Uk, kita gas 12 kilo. Yang 50 juta mah jangan diotak-atik gigi curut. Itu mah duit penting. Udah pokoknya ente gerak cepat, soalnya bos aneh mau langsung OTW kemari katanya. Kalau nggak nemu tanahnya bisa dipecat aneh jadi anak buah. Waduh, ayo Ing bergegas. Nggak pakai berang-berang bawa tongkat udah. Buset dah, kagak ada yang dijual loh tanahnya. Terus nyari kemana lagi nih kita Ing? Wah iya, ada solusi terakhir Uk. Kita ke rumah Duir aja Uk. Tanahnya dia kan masih banyak. Kan kagak dijual Ing. Udah tenang, lu kan tahu gua. Percuma gua punya ilmu hipnotis tapi kagak digunain. Coba hipnotis gua Ing. Lu mah kagak kena gua hipnotis. Soalnya gua hipnotis orang, bukan siluman. Wah kakak, bisa aja lu tusukan sate. Ayo dah, kemon. Wer. Ngapa Ing? Jatah tanah lu masih ada, Wer? Lah, mau ngapain emang lu nanyain tanah gua? Kagak bakalan gua jual kalau belum nemu cewekan. Buset ya. Bibir rampar-ramparan. Gimana lu mau dapet cewek kalau modal tanah doang? Cewek mah butuh duit, Wer, bukan tanah. Lah, tapi kan ceweknya aja belum ada, masa iya gua jual? Udah cewek mah gampang, Wer. Yang penting duit dulu. Bener itu, Wer. Apa kata Toing? Tompel ikan lohan. Jangan ngomong-ngomongin aja lu. Gua tahu ini ada udang di balik bakwan. Biar gua mau terus lu dapat komisi kan. Lu dengerin nih ya. Yang ada kalau gua jual tuh tanah, terus ceweknya belum nemu, yang ada keburu habis duit gua dimakan rayap. Begini nih kalau otak-otak ketinggalan zaman. Gue balikin nih omongan lu. Wer, kalau lu punya duit banyak mah, cewek tinggal pilih. Lu mau yang bagaimana juga dapat, Wer. Bener itu, Wer. Apa kata Toing? Gua kalau jadi lu mah gak pakai mikir-mikir, Wer. Yang penting punya duit. Ntar juga cewek pada tersepona. Terpesona, Uk. Iya, salah dikit doang. Aduh, kena mental gua kalau ngomong sama lu berdua. Emang kalau gua jual, siapa yang mau beli? Lah, lu tenang-tenang aja, Wer. Itu mah urusan gua. Tapi jatah tanah lu ada berapa hektar, Wer? 200 meter mah ada, Ing. Cuman kepisah. 100 meter di sini, 100 meter lagi di Udi kono. Nah, pas bener dia. Ya udah besok kita cek tanah lu, Wer. Ya udah, ntar gua beliin gua dah. Siap, kawan sensasionalku. Berhubung udah sore dan aki-aki udah berisik banget ini di kuping gua, jadi gua balik dulu ya. Aki-aki siapa, Ing? Aki-aki lu, Uk, yang jenggot sama rambutnya ubianan semua. Udah gitu kalau marah nembak petir lagi, itu juga kagak kena-kena gara-gara faktor usia. Buset, itu mah aki-aki kita semua, brother. Wah, kakak. Udah ya, kuy, depoy. 50 juta kalau diolah jadi semiliar ini, Uk. Wow, amazing. Tapi katanya nggak boleh diotak-atik, Ing, yang 50 juta. Yaelah, Uk, lagi udah 100% kita bakalan tembus. Orang doer udah mau tadi. Lu kagak denger emang? Iya juga sih. Yaudah sini, jatah gua 25 juta, Ing. Apa lu kata? Yang punya ide ke rumah doer siapa? Terus yang lobby doer siapa ayo? Lu mah tiba ngomong, iya bener itu, Wer, apa kata Toing? Yah, adalah Uk. Aki-aki kirut juga bisa lihat ngomong begitu, Uk. Udah nih 15 juta jatah lu. Buset dah, Toing, bener-bener dah. Ya udah dah sini, daripada kagak. Saatnya pertempuran aki-aki uban dimulai. Buset dah, 10 juta beneran banget, Uk. Malah tembakan 100, nyangkut cuma goceng doang di luar. Yah, dia lah gimana ini ya? Calon-calon maksud itu, Ing. Udah sekali lagi, Ing. Gue yakin tembakan 500 pasti keluar, Ing. Wah, iya juga sih. Soalnya nembak mulu tadi aki-aki, cuma aja jarang banget yang kena. Oke deh, sekali lagi. Soalnya ada pepatah Thailand mengatakan, manghaplai, cai pakloy. Artinya apaan, Ing? Jika tanda-tanda maksud sudah di depan mata, all in solusinya. Gue juga ada kata pepatah Cina. Sang salia kong, wa sang samayong. Wow. Artinya apa, Nuk? Tetap menyerah, jangan semangat, Ing. Dia buat terus nggak maksuin-maksuin. Waktunya all in. Bukan main di aki-aki. Kena gue dijebakan Batman. Habis semua ok modal gue. Tau biat gue ini. Tenang, Ing, masih ada duit gue yang tadi. Ayo deh kita olah lagi, tapi di akun gue ya. Ya udah, daripada gue mati penasaran ini. Oke, gasken. Ya, Ing, sama aja, Ing. Melepas semua. Malahan kagak dapat gratisan sama sekali. Yah, dia lah. Asli bener-bener kapok gue deh. 50 juta cuma 3 jam doang ini. Ya, terus besok gimana ini, Ing? Udah tenang, Uk. Urusan sama duit mah gampang udah. Assalamualaikum, Ing. Waduh, Ing, suaranya Mang Kadir, Ing. Udah tenang, Uk. Jangan grogi, jangan gentar. Gue yang maju, tenang aja lu. Ing, Toing. Waalaikumsalam, Mang. Wah, Romana udah kagak sabar ini lihat tanahnya. Ya udah ya, Mang. Ntar dulu, Ing. Aneh mau bilang ini ke ente, kalau bos aneh kagak jadi beli tanah di sini. Dia udah nemu tanah yang lebih efisien buat bangun mall katanya, di dekat Hotel Puyo. Buset deh. Terus bagaimana, Mang? Duitnya udah saya kasih yang punya tanah lagi. Ya udah, ente ambil lagi dah. Bilang kagak jadi gitu. Dah bagaimana ini ya? Ya udah dah, ntar sore saya paranin deh, Mang, duitnya. Ya udah dah. Aneh tunggu ya, ntar sore, Ing. Oke, Mang, siap. Uk, udah lu, Uk, pulang, Uk. Siapin baju-baju lu, Uk. Gue juga nyiapin baju gue nih, mumpung masih ada waktu, Uk. Lah, buat apaan, Ing? Udah, lakuin aja apa yang gue perintahin. Iya udah, iya. Udah nih, Ing. Ayo kita cabut, Uk. Kita buron daripada kita dikandiangin ntar. Buset, iya juga sih. Ya udah, yuk. Ing, kemana ini kita? Tahu, gue juga bingung ini. Lu punya duit kagak, Uk, buat naik angkot? Kagak ada, Ing. Kan habis semua semalam. Aduh, terpaksa jadi gembel di kampung orang ini kita. Om, kasihan Om. Belum makan Om. Dari perang dunia kedua sampai perang dunia keempat. Buset dah. Iya Om, kasihan Om. Teman saya Om kekurangan petir Om.